Two, three, come on! Sorry ass, Kurang ajar kubil, gue udah kerjain. Sorry ass DJ. Kurang ajar lu nih, Bil, ya. Lu, yang enak lu. Kalau gitu Apa sih, aja Pok? lu. Ada apaan? Ini nanti kayak gitu gue. Lihat tuh, gue sampai jatuh. Lah, emang kenapa sampai jatuh? Pakai jengkol, kurang asem banget tuh. Buset, makan sampai jengkol. Enak Enak pakai bener. jengkol, biasa asem. Lu kagetin gue, lu. Ah, elah gangguin aja. Orang lagi bikin video juga. Ah, Ah. Oh, dasar. ah, nggak jelas nih. Lu yang kagak jelas, minum lu sampai jatuh no. Kurang ajar lu sih. Awas lu ya. Kaget aja lu. Dasar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk para apa namanya tim Betawi ini, khususnya yang empok-empok, abang-abang, encing-encing, adik-adik semuanya, anak perawan, anak perjaka yang demen banget nonton sebakul. Tuh, lo jangan lupa lo subrek ya, lo like, komen, dan yang paling penting adalah ikhlas nontonnya. Yang punya kaleng bekas nah jana subrek si bakul. Kan kalau begitu nih, gue siapa yang jatuh ya? Ayo makan harap. Selo keras amat ini. Aduh, aduh, aduh. Suwe. Gua kata ada isinya, tau-taunya kosong. Hah, kampret bener. Jatuh. Ah, ngibulin doang lu bisanya. Ah. Ah. Astagfirullahaladzim. Waduh. Apa maaf kok? Astagfirullahaladzim, Kubil. Aduh, maaf kok, maaf, maaf. Waduh, jadi jatuh ini. Ini bakal saya. Enak aja lu. Urusan. Jangan. Aduh, Lu mah, lu maaf dah. lagi lu mah kayak anak kecil sih lagu lu. Sakit tau. Ya maaf kan kita kagak sengaja. Lagian empok ngapain lewat sini? Nah, ini kan jalanan umum. Lu aja yang kurang kerjaan lu. Kerjaan bakal saya yang kagak ada. Ah, bisa aja alasan lu. Oh, lewat sono bisa. Lah, gua mau lewat mana kek? Ngomong-ngomong. Apa? Biasa. Aja lu. Tuh. Jangan, ini buat mertua gua. Yo, ilah nyobain dikit. Enak aja, apaan mau dicobain? Udah bilah, jangan lagi-lagi lo begitu. Yo. Mertua gua udah nungguin nih. Pok. Pok. Enggak. Pok. Enggak. Pok. Ah, pelit bener. Kue seteng-tengan mana banyak banget, masa minta gak dibagi. Ih, ampun gua mau. Biarin nu, orang pelit kuburan sempit. Subhanallah, ini pohonan gua udah cakep-cakep amat ya. Orang gua siram mulu setiap hari, nggak sia-sia nih gua siram nih. Apalagi ini bunga merah. Cakep banget kayak yang punya. Bunga mawar merah, satu tanda cinta yang berarti juga. Aduh, ngopi susah banget. Lo kan ngutang lagi. Malu gua ini, aduh. Ngutang mulu. Nah, ada mangguran lah. Aduh. Mana lagi ini? Mana seret banget rumahnya. Pala kalau belum ngopi seharian aja teng-tengan begitu. Jadi gebukin orang sekampung, pala. Aduh. Carikan kopi no lewat. Kerjain. Tuh bocah lagi ngapain ya? Pakai segala berangkang-berangkang. Kapan sih tuh bocah? Gua rame-rame gak ada apa-apa ini. Ngerjain aja lu, jadi orang. Kagak ada apa-apa juga. Bocah ngerjain gua aja lu. Makanya juragan jangan pelit-pelit sama kopi. Tibang kopi aja, ntar gua seduhin pala lu pakai kopi. Gua dikerjain lu. Dasar lu, Bil. Ntar lu, liatin lu, gua seduh pala lu. Bocah tuh ngerjain gua aja. Gara-gara kopi aja juga. Assalamualaikum. Wah, sepi amat ya. Wah, kotor amat rumah ya. Nya belum bangun apa lagi dua ya? Mana sapu ya? Kasihan nya tinggal sendiri, rumahnya gede banget, gak ada yang bersihin. Sapu dulu lah. Di kolam ikannya juga kotor banget tuh, belum dikuras-kuras. Ntar dah habis nyapu baru nguras kolam. Ngomong-ngomong Lina kemana ya? Udah jam berapa ini? Wah kebiasaan tuh anak jamnya ngaret mulu. Aduh ini belum datang juga, udah siang banget ini. Wah apa aja nyampe ini? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kemana aja sih, lu mah kebiasaan kalau mau pergi sama gua pasti ngaret dah. Ya, maaf Bon, kan si Kubil mau dibikin TikTok lari-larian ya sampai kaget. Kaget, lu segala Kubil diladenin. Kubil kan mah orangnya begitu, biang kerok dia mah, tahu Biang nggak? kerok dia, sampai kaget tahu saya kok. Bagus tuh jantung kagak copot. Kok ada cakep banget ini? Ya iyalah. Ngomong-ngomong kita mau ke rumah mertua, kok bawa apaan nih? Alah, nggak usah. Dia mah makanannya banyak mah dari mantunya itu tuh yang satu tuh, yang sok kaya banget tuh, yang OKB. Iya, bener kok. Heeh. Kita kan bawa mulu, ntar kita dikata-kata lagi. Alah dia mah kalau bawa ke rumah mertua buat tenteng lu tahu nggak Lin apa dia cari muka sama mertua. Dia cari muka ya? Iya. Iya. Kok ngomong-ngomong tanah ini belakang tuh, tanahnya itu udah laku apa belum ya? Nah di situ gue curiga Lin, gue takutnya tuh udah dijual sama mantu kesayangannya. Soalnya iya lo tau sendiri kan, duit kontrakan, surat tanah, semuanya dia yang megang. Iya. Sekarang tahu nggak dia lagi bangun kan rumahnya. Nah di situ tuh gue curiga Lin, soalnya kan dia paling percaya banget mantu, kalau kita cuma nggak dianggap apa lah sama mertua kita kan. Gimana ya caranya tuh supaya dia nggak dipercaya sama Dia kagak akur nih. Kita dipercaya sama mertua, Terusin. gimana dia Lin? Iya takutnya begitu. Iya kan laki kita juga kan tahu sendiri kan dia mah orangnya itu aja. Oh, bisa jadi ya. Coba ya Lin ya. Siapa tuh Lin? Oh si Kubil, kebiasaan dia. Ya? Ikutin apaan sih? Lu Lu pasti ngintip lu. Emang gak ada perawan lu intipin, segala nenek-nenek lu intipin. Ih, najis rumah. Enggak, kira-kira kebiasaan lu mah suka nguping, suka ngintip, suka ngintil. Gak jelas. Kayak cakep aja itu nenek najis semua. Orang-orang mah gue ditolongin, gue tinggal kabur. Gue aduh, nyangkut lagi nih. Aduh, udah dua kali gua. Aduh, nyari kopi lagi ada kemarin ya. Ya, udah nggak ada anak yang tinggal sama Inya, jadi Inya sendiri. Kalau bukan kita, sebetulnya siapa yang bantu-bantu? Kok lihat kok dia udah datang duluan. Mana aku lagi? Iya itu Lin. Biasanya mah Lin carmuk, carmuk. Lu tahu nggak carmuk apa Lin? Carmuk apa? Cari muka. Cari muka, mukanya di sini cari-cari. Iya. Kok kita tuh sapunya yuk. Yuk kita yang nyapu biar Ntar nyari. biar sangkanya Kita kita yang yang rajin. rajin. Lah kalau begitu oke. Bisa mau cari muka gimana ya? Lu udah, lu sampai duluan ya. Apa baru nyampe? Iya. Iya, lu. Empok. Ih, udah jangan. Lu kan gue liat di rumah main HP mulu. Nyapu udah ada, nyapu. Udah jangan, Lina. Udah biarin. Lu mau gua tahu lu mah lu kalau dulu main HP mulu. Kita aja Udah ya, biarin. Ayo mau udah biasa. Udah Lina mau udah biasa. Nyapu. Udah kok biarin. Itu nyapu udahan kok. Kita aja nggak sampai. Biarin aja lah, Gua aja. Gua aja. Kok udah tua sih, biarin aja. Mantu udah pada datang ya. Kebetulan nih lagi goreng tahu ya. Nya. Ini rumah ya Allahnya tadi pas saya masuk kok ngeres amat sih ya ini. Iya. Iya, sehat. Ini ya ada berapa hari jadi lapnya. Itu mantu ngapain itu duduk aja itu mantu. Masya Allah mantu begitu amat. Iya, ayah lagi nyapu ini ya. Oh, Ida angkat kaki aja itu baru nyampe. Rumahnya kotor amat. Sapuin dulu ya. Makanya kalau mau punya mantu mah ya jangan susah pilih-pilih kasihnya. Astagfirullahaladzim, Empok ngomong begitu. Lina juga, tadi kan saya juga lagi nyapu. Terus kenapa Empok ambil sapu? Jangan begitu, Pak Pok. Mantu ya. Ya. Sehat ya? Alhamdulillah. Ini nggak ada duduk mantu dah. Iya. Ini, ini, ini. Lah, ini punya tahu itu. Tahu. Iya, nya punya tahu, iya, nya tahu aja ini nyapunya. Ini siapa yang goreng tahunya? Nya ini goreng tahu. Iya, kan. Nya tahu aja kesukaan ayahnya. Ini Mantunya bawa apaan ya ini ya? Mantunya. Nya di baju dia namanya doyan ya. Ya makan aja. Ya, buat kayak gini. Dia nggak kuat Buat kali. saya. Iya, Buat saya. Masa mantu kesayangan bawanya ginian buat mertua? Ya emang masih doyan apa nya ginian ya? Emang berapa sih ini Lin? Kuat saya. Nenek-nenek dibawain ginian, Masya Allah. Kita mah gimana Emangnya kuat doyan ya kalau Ayo makan tahu aja Enak nya. ya. Paling goreng tahunya. Iya, Nya tahu aja mantunya demen buat anu demen tahunya. aja enak. Ininya makannya, bawaan ayahnya. Anak apa tahu kan? Tahu anak apa ini kan? Mana tahu kan? Anak apa? Gorengannya. Garamnya berasa banget ini. Ini bukain ini ya. Jangan, jangan, nya doyan suka beginian ya. Ya. Ya ini mah buatan Oh, itu dia keselak itu lengket itu kentang. Iya, ini kesukaan ini mah buat ini lagi gulanya juga nggak gula asli. Aku tahu Jangan, ini ya, ya. kesukaan Jadi Nya. mana? Ya, bukain ya, Nya. Ini makan itu kesukaannya ya. Jangan ya, nyata tuh keselaknya ini mah kue-kue gini mah Ini banyak kesukaannya, banget. Po. Gula ininya, gula bikinannya. Oh, ini kesukaan Gula Nya. biar, Oh, gula ayah biar. keselak ini Lina, empok bawain karena Nya suka, makanya empok bikinin. Ya Allah. Kue ginian mah banyak banget gula ininya, gula biangnya. Sini, Bu, ayo pindahin aja dulu. Empok, Lina. Empok bawain jauh-jauh buat Nya juga. Pindahin aja Ya udah. Allah. Kalian tega banget sih. Apaan sih salah saya? Kok kalian sampai sebegitunya sama saya? Astagfirullahaladzim. Ya, ya Allah, ya pengen makan kue buatan ayah. Kok nggak dikasih sih, Nya? Kenapa sih, Nya? Ayah salah apa? Ya nggak salah apa-apa sih, bagus. Iya, Empo sama Lina kok begitu sama saya? Bukan Pengen begitu, makanan Po. bawaan ayah. Nya tuh udah nggak boleh makan gitu-gituan. Lina itu buatan Empo sendiri, Lin, Nah, bukan tapi Empo itu beli. kan lengket dia kan giginya udah kagak ada, Po. Dibawain Ya, gitu sianan. Iya, Po ya. enggak. Iya, lagi kue gitu, lu tau nggak kue gitu mah lagi juga kebanyakannya sama gula biang, nggak kue asli. Oh, itu buatan ayah, Po. Buatan Kan ayah bukan sendiri. dia, kan Enggak, bukan. Po. Masa sih buat orang tua saya pakai gitu? Nggak boleh bohong, Enggak ya. lah. Jangan Po, jangan gara-gara suzon. nyari suka nyari muka sama mertua, suka bohong, nggak Ya boleh Allah, gitu. Po, Po, jangan suzon begitu dong, Po. Po, jangan. Udah deh makan tahu aja ya, ngapain sih makan kue begono ya? Kasihan, Iya, iya mendingan makan gitu Nya aja waktu ya. itu hari udah pesen, udah bilang katanya minta dibikinin kue itu. Kalau warung saya beli, saya lihat, belinya gulanya gula biang. Kesukaannya itu kue. Enggak, tahu aja. Pokoknya mah dari ginian, lo nggak usah bawa apa-apa kalau kemari. Ya juga nggak makan Yang namanya sih. sama mertua, sama orang tua. Nya udah pernah bilang itu kesukaan gua mantu, bikinin gua ya kalau ada waktu, kalau sempet bikininnya. Saya sempet ini, mumpung saya lagi libur saya bikinin buat Nya. Kok kalian begitu banget sih sama saya? Ah, lu mah biasa-biasa ngomong aja, harus pada saya sama nya, ya, nya, ya. Oh memang Ya, Nya. begitu sih, begitu mulu. Emang apa sih Kalau Po? kalian kalian Kita cuma mah cari sama muka aja. sih, nya aja. Sama aja, Po. Bawa. Ayo, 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 kagak ayo sengaja, Sama nya, aja. ayo, bawa bawa Lina bawa tuh, mari. Mampo tuh begitu sama saya. Kenapa sih? Ya udah sini, udah, gua bilang udah. Apaan sih? Si Po, sini aja apa? Biar ngobrol barengnya. Ada apa emang? Antum mau pada kemana? Ikut gua sih sebentar, gua Si bilangin. Po, lagi ngobrol sama Nya bareng-bareng. Lu jadi mantu jangan mentang-mentang lu dikuasain semua sama mertua, semuanya lu yang megang surat tanah lu yang megang, duit kontrakan lu yang megang. Kalau kesini lu cari selalu cari muka sama aminnya. Lo maksud lu apaan sih? Ya Allah, Kita Po, sama-sama nyari mantu. muka apaan? Enggak, Po, nyari muka bagaimana sih? Gue lihat tuh kalau kesini ada aja lu ditenteng. Ya habisnya emang kita habis gimana, Po? Sama orang tua ya, sama orang aja kita kudu Nah, baik. masa ini apa-apa empo, dia apa-apa empo ya. Karena Iya. kita berdua jangan begitu, Po. Kita sama-sama Iya, mantu. kita kan sama-sama mantu di sini, Ya, Po. iya, jangan Po. begitu, Bukan jangan begitu, cari muka Lina. begitu. Ya kita kan bisa ngomong baik-baik, nggak harus begitu, nggak harus bikin fitnah Nah, yang itu buktinya. enggak. Kita sama-sama mantu, cuma Udah, itu saya perasaan ke empok aja, empok. perasaan Lina. Enggak, Enggak, bukan ini mah begitu. baik. Mencari muka. Jangan-jangan mah. Lina jangan begitu, Lin. Pinter kali bersuara. Eh, jangan begitu. Bisik-bisik apaan sih? Kan kita bisa ngobrol sama Nya baik-baik. Kan kasihan Nya udah tua, udah penyakitan. Kalau kita pada ribut mulu kan Karena kasihan. kalau lu kagak punya sesuatu mah kagak mungkin. Kok Lu sama-sama aja. Punya apa ya? Punya apa? Lu mah kalau kemarin lu gak pernah nyamper gua berdua aja kan tuh kayak Lina tuh contoh tuh punya adik ipar begitu tuh kalau ini nyamper Ya, habisnya gua. kan Mbok kan rumahnya Hormati deketan. gua yang tua. Ya Mbok lu kan kan deketan. Iya, benteng jadi Ya, Empok deketan Iya, rumahnya. iya. Emang rumahnya Ada cara gua jauh. malu kalau gua mau mertua tuh mau ke rumahnya, lu nyamper gua dulu. Ya, kan gua mah Yang deket. bentar-bentar puasa. Ayo Lin, ah kita pergi aja percuma ngomong sama dia nggak didengerin kita. Lah, kenapa ya punya ipar pada suzon aja? Ada aja yang diomongin yang gak ngenakin. Kalau nya denger kan kasihan. Ya, udah siang, ayo pamit ya. Bang Haji mau makan siang. Udah ya. Ya bye-bye ya. Ya, biar sehat. Ya. Assalamualaikum. Ya, Pok. Pulang emang. Iya, kok. Lina. Assalamualaikum. Ya. Emang apanya? Itu semuanya yang kasih dia, ya suratnya, yang kasih mantunya itu. Emang kalau dipegang orang apa sih? Kita udah tua ya. Ya kan ada mantunya, ada Ayah, ada Lina. Iya, lu apa kasih dia tuh surat-surat. Ini yang kasih dia semua adanya. Ayah emang nggak tahu, saya emang nggak tahu. Kan dijual lah gimana nya? Iya, lihat dia lagi bangun rumah, tahunya di sononya rumahnya cakep banget aja bangunnya. Takutnya emang begitu doang, takutnya dijual tuh. Mengapa sih kadang ributin surat tanah mulu? Ayah nggak percaya sama dia aja. Ya bukan Ya kalau ngeributin ya. surat tanah kalau semuanya dipercaya bagaimana ya? Yang bisa ada orang mega. Ya ini makanya pilih kasih sama mantu. Kita nggak dianggap mantu, minyak kayaknya. Jangan-jangan tanah yang di sono dijual ya sama mantunya kesayangan tuh, mantu kesayangannya tuh. Jangan dia dijual di sono ya. Soalnya dia lagi bangun ya. Ayo mah taunya dari Emang tetangga. apa lu galak gitu dirusin? Ya bukannya begitunya, ayo mah takut aja dijual di sononya. Nggak bisa, masih ada orang tua. Ya kalinya dia sekarang diem-diem gitu Kan nya. mantu anak aja kita nggak kasih ya. Ya makanya anaknya mah pada diem-diem baik. Ayo kita pulang aja ini ah. Pulang nih. Ya, emang udah begitu. Udah pulang nggak sih? Ya, ayo pulang dulu ya, ya. Terima kasih. Ya. Tahunya ya bawahnya ya. Masya Allah. Lapar amat ya. Orang sih pada ngurusin tanah, ya. Masih itu tuh pada ngurusin tanah banyak. Iya susah banget aja ngomongnya ya. Iya tuh nenek-nenek kenapa susah banget ya? Sama Po Ida semua. Iya, dia nggak percaya sama kita romanya ya. Gimana caranya tuh Po ya? Iya, tahu ini kita gua juga Aja gitu, jadinya maksudnya ini. yang megang ya. Iya, maksudnya kita berdua ya, gitu. Misalnya lu tanah yang suratnya satu, gua yang satu Iya, gitu. tapi Biar gimana ini? Apa kita cari orang pintar aja ya? Nah, boleh tuh, Lin. Lu kira-kira malu punya kenalan orang pinter kan gitu, biar supaya Kita nenek-nenek nurut sama kita. Kita cari info aja yuk. Yuk, coba kira-kira di mana ya, Lin ya? Kali ya, kalau ada. Alhamdulillah nih, Bapak udah pulang. Bella udah ada. Lu tahu nggak rumahnya di mana, Lin? Lu tadi lu ngajak ke orang pinter, tapi lu tahu nggak rumahnya di mana? Mobil baru, euy. Waduh, belum minta jatah ini. Ada lagi mobilnya montok bener. Orang ada-ada aja segala tanah diomong-omongin, orangnya juga belum mati. Pada ributin surat, ditaruh di mana? Kayaknya boleh tuh. Gue duitin. Dia kan nggak akur bertiga. Kalau dia gua adu nih, bakalan dapet duit gua. Ah, ini kan malam minggu, jalan sama cewek. Ah, iya tuh, Nyiranggi. Mau kemana tuh dia berduaan? Kira-kira lu tahu kagak Lin rumahnya di mana ya? Nih. Nanya dan. Nah, tuh kubil kok. Nih, Lu ngapain lu nanya kubil? Emang lu percaya sama kubil? Nggak apa-apa. Dan apaan yang mau diomongin? Nyironggi mau pada mau kemana? Rumahnya buru-buru banget. Eh, emang juga lu kali tahu gitu orang pinter di mana? Dia supaya nomor mertua gua kagak percaya banget, percaya nggak percaya banget sama gua nih berdua. Iya. Percaya sama mantu yang satu doang no. Ya Allah, itu Ya, mertua. nih orang pinter mah. Dan ngibul lu. Bil, orang bener di mana lu? Gue wanin sama Ko Ida lu. Mertua gue percaya banget sama si. Segala surat tanah sih ini dikasih sama dia, Bil. Dulu Di mana, ngomongin surat tanah. Empok kagak tahu pasti. Ronggeng pasti gua kagak tahu. Apaan? Di mana? Oh Ida habis beli mobil. Masa sih? Bisa. Empok Kaya. beli mobil gua jiwa. Berarti yang kita itu mah bener tuh tanah. Tanah yang sudah dijual kali kita beli mobil. Lu beneran nih? Bener. Cek mobilnya tak bener, montok. Ih, kagak percaya. Ketinggalan ya Ronggeng. Ya. Emang beneran dia beli mobil? Ah, kagak percaya Gua banget. baru tahu sih. Gua kan sering ke rumah tapi gua kagak ngeliat mobilnya. Iya. Emang lagi Itu kapan justru itu yang tahu kita doang rahasianya. Enggak lagi kapan belinya? Udah, duit dulu kalau mau tahu. Lu mah kebiasaan lagi PPKN. PPKM. Emang apa? PPKN. Oh, PPKN. Enggak Kali aja ngomongnya. Kagak tahu jangan soto ya penyi. Tahu. Ya mak lu udah tua. Udah tua. Udah tua. Udah nggak usah sok-sokan ikut. Udah, mau pergi lah nggak ada duit. Kita dulu. Ini di muka gua mah di muka ngasih duit di muka. Takut banget sih lu. Bukan masalah di muka, DP dulu dong. Udah begitu, ini ceban lagi. Udah segitu aja lagi PPKM. Jamin duit mulu lu. Buset dah. Bentak amat tuh mulut. Makan apa kali? Makan oncom. Makan oncom sih, Ya, boleh iya, jengkol. Oncom gua juga belinya mahal di mall. Oh, di mall. Lah iyalah. Kalau Nyi Ronggeng. Apa? Kita kasih tahu nih. Kalau mau ke mall sekarang mesti ada surat vaksin, mesti ada surat nikah, Terus surat mesti apa lagi? ada surat RT RW. Kalian aja surat Yasin. Usah ke dukun udah. Udah lu jelasin aja begini. Lu kan gua udah kasih duit tuh tadi. Kan Ceban doang. Ya Allah kan gua tadi gua bilang lagi PPKM, Bil. Ceban juga Kan duit, ngerti banget sih Bil. lu, Bil. Ceban juga duit. Bilang no, oh, ipar gua no. Lu kata beli mobil. Emang habis beli mobil nih. Dia habis beli mobil. Lagi ngebangun rumah. Terus, nah di situ gua berduaan Melina curiga sama dia. Dia kan surat tanah mertua gua sama dia. Sama Gua dia. takutnya dia jual buat beli mobil, buat beli tanah begitu, Bil. Iya. Jangan-jangan Apa? amplop map yang kemarin dia bawa surat tanah kali tuh. Nah itu. Bener banget. Bener banget. Bener banget. Bener banget, Lin ya kita curi. Lihat, Lin. Lin, lu lihat itu. Iya. Kok beneran kan? Iya, kita selama ini kita curiga berarti bener. Yuk kita ke rumah Ika rumah dia. Aduh, kubil. Iya, kita ajak kubil. Lu sebagai saksi lo ikut sama gua. Lu mau beli anuan dulu. Enggak ada alasan, enggak ada alasan. Tadi lu kan bilang lu ini yang kita. Lapar nih beli mie. Enggak bisa lapar. Indomie, nono Indomie. Enggak. Oh, lu tahu bulat. Bang, tahu bulat, Bang. Kagak pakai. Ayo lu ngikut gua cepetan tanggung jawab lu. Oh, lu tukangnya udah nungguin. Enggak, itu No, mana? no. Lu harus bertanggung jawab. Mana? Iya, Lin, bener, Lin. Itu mobil itu, Lin. Tahun kayaknya berapa? Tahunnya tahun muda lagi, Lin, tuh, Lin. Oh, Iya, Lin. 2026. Wah, ini bener, Lin. Jangan-jangan tuh surat tanahnya aja gadain kali, Lin, ke bank, Lin, buat beli Kayaknya. itu, Lin, buat beli tanah, Lin. Bener-bener banget ya Po Ida ya. Buat beli mobil, Lin. Oh bener-bener Po Ida. Ini mah mending garasinya sampai dalam. Ayo coba. Ya udah kita tanya. Ayo, lu ikut juga. Enggak ada Ngapain di sono? Assalamualaikum. Lina, oh iya. Dah, sekarang udah. Ini lu jelasin sekarang nih, Dak. Nih mobil lu jelasin nih. Nih, mobil lu beli duit dari mana nih beli mobil baru, Dak? Allah, Po, Coba. ini mobil Dari mana? Dari mana? Coba gua tanya nih duit lu dari mana beli ini? kerja. Lah, Po Ida juga lagi bangun ono. Iya. Tiga. Emang Po punya duit sebanyak itu? Po Iya, dari mana itu Lina. jelasin? Iya bener daripada Jangan jujur suzon aja aja, kali Lina. Jangan pada suzon aja, Po. Apa? Lah, ayah, ini mobil. Laki saya dapat bonus dari perusahaan tempat dia kerja. Saya bisa bangun. Bohong ah. Ah, gua nggak Dengerin percaya. dulu, Lin, dengerin dulu. Gua bisa bangun tuh dari nabung sedikit-sedikit. Gua Udah lama percaya. kan Pak berumah tangga udah hampir Kalau Gua gitu percaya. sertifikatnya mana? Kalau gua belum ngeliat sertifikatnya di mana Apaan adanya, sih, gua belum percaya. Apaan sih, Pak pada nanyain sertifikat? Nah, Emang lu ngomong apaan sih sama Nyi Ronggeng sama si Lina? Lah, nggak ngomong apa-apa. Itu mah bilangin doang. Punya mobil baru sama lagi ngebangun. Tapi Ini kita tadi salah. Po Ida bawa sertifikat mau jual. Iya, lakinya Ida kan ikut sampai bawa sertifikat. Lu gimana sih, Bil, lu, Bil? Lah emang bawa kemarin masih liat lagi bawa-bawa sertifikat. Orang ada tulisannya makanya kebaca. Sekarang gini dah, Po. Po kasih lihat aja sertifikatnya dah biar kita Lah apaan percaya ya. yang saya mau kasih tahu, Lin? Apaan yang kau kasih? Nah, itu dia orangnya yang pada nyari surat. Tanah aja diributin. Duit mulu, Bil, Bil, pikiran duit mulu, Bil, lagi PPKM juga duit mulu, duit. Lah iyalah iyalah. Tuh, alhamdulillah tuh kebetulan tuh ada Bang Haji Najmi. Ayo Bang, sini Bang. Ayo, ayo. Ini lagi pada ributin apaan emang? Nih, saya dengar-dengar pada ributin tanah. Tadi saya dari rumahnya, katanya pada ributin tanah. Lu jangan ribut duit mulu apa Bil? Belum Tuh, rapi, Bang, Bil. alhamdulillah abang datang tepat banget Bang. Ini mereka nih, Mpok Ronggeng sama Lina. Ya, terus Pokoknya udah nggak enak banget dah mukanya, sikapnya sama saya. Katanya Curiga saya aja kali bawahnya. Curiga aja udah. Pokoknya dia bilang saya tuh beli mobil. Ya bisa bangun rumah. Curiga, segala beli mobil, lu segala Ada, bangun Mak. rumah Saya dia. jelasin Bang, saya udah jelasin nggak paham-paham juga. Dia kata saya tuh beli mobil, Ya, bangun rumah. terus? Dia kata nggak ada sertifikat tanahnya. Surat sertifikat mah nih, Po, empo-empo nih. Ya. Surat tanah mah ada sama saya. Disimpan, namanya dititip sama saya. Tuh, dengerin tuh, Po. Oh, jadi Dengerin. lu yang megang. Nah, bukan Ida yang megang, bukan. Ya bukan. Ya. Dengerin tuh, Po. Lina Iya. dengerin tuh, Bang Najmi ngomong Ya, tuh. gua mah curiga sama dia bukan ngapa Ya, coba nih. Empo, Pertama nggak pakai dia udah ngomong beli dulu. udah beli Iya. mobil, lagi Mau bangun tanya rumah dulu, katanya. jelasin gimana. Gimana kita nggak mau curiga ya, Lin ya? Makanya jangan susun dulu, coba. Lu Jangan juga sih Lin susun yang aja. mulai Beneran nih surat tanah? Iya, Kan ini sama ada sama saya ini tuh. Oh, lu si Lin tadi yang ngomong sama gua, Lin lu kata Kata sama Po Ida. Nadia, sama Po Ida lah ya yain aja. Lah lu yang ngomong Gimana? lu bilang, "Nopo Jakarta surat sama Ida kali po," lu kata gitu, gua Lah. percaya aja sama lu. Lah enggak ya mau nginin. Ya lu sih yang pertama kali ngomong kalau surat sama si Ida. Makanya Ah, gua jangan mah kalau kok, nggak ngomong kok, udah eh, tahu ngapa. Jangan suka pada fitnah aja. Semuanya bisa diomongin. Lin, Komunikasi. dengerin, Lin. Lu mah Emang fitnah juga, mulu, Lu ya, belakang ya, aja. Lah juga salah lah. Lah mana itu Iya, mobil? tadi kan gua mau Nih, nih, jalan. nih, orangnya nih. Gua mau jalan Lagi ngumpet aja nih. Eh, lu sini lu. Bil, jawab dulu. Kata dulu. Aduh. Tadi lu kan yang ngompor-ngomporin gua, lu kata si Iya. Ida habis beli mobil baru, habis bangun Emang biar rumah. nyerok lu, Bil. Ngaku aja lu, Bil. Komporin kagak ada kompornya. Udah Sampai lu panas-panas punya duit, begini minta duit nyari sama gara-gara gua. mulu. Jadi Udah gua lagi susah begini, lu ribut Pakai duit nyari mulu, bayaran lagi KDM emang. Kagak-kagak amat. lu. Gara-gara lu nih. PPKM begini lagi susah. Sumber fitnah. Ada aja yang Jarang ngerjain. persaudaraan gua nih jadinya hancur gara-gara lu, Bil. Duitnya jangan Duit duit lagi dibalikin. duit mulu, duit mulu. Saya orang udah lapar juga. Udah jelas lu emang lu jadi orang lu Ah. tanggung jawab Bil, lu. lu. Dia tuh jadi provokator, Bil. Gua cepet banget lu, Bil. Cepet lu, Bil. Bil, Bil, Bil. Bil. Emang dasar tuh si Kubil biang keroknya. Mana tuh orangnya? Alhamdulillah dah kalau begitu. Aduh, ini hari gua kagak kena digebukin gua. Suwe. Banget lu jadi orang. Jeruk siapa nih jatuh? Udah gompal. Sialan lu. Juragan kopi. Lumayan ah kopinya. Serial komedi Betawi Sebakul oh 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 sebakul Serialnya anak Betawi Sebakul komedinya Betawi Ceritanya orang Betawi Tokohnya si Kubil namanya Songong gayanya, perak laganya. Kerjain orang aja lu.